Selamat pagi dokter. Oke, selamat pagi Bapak. Dengan saya Dokter Ilin. Ada yang bisa saya bantu Bapak? Ini dokter, saya mau periksakan kucing saya. Oke, kenapa gitu keluhannya? Keluarnya batuk dokter. Batuk. Oke, sebelumnya apakah Bapak sudah pernah berkunjung ke kami? Belum, ini baru pertama kali. Oke, oleh karena itu mungkin saya mau izin buat ngedata terlebih Oh, iya. dahulu ya, buat Bapak sama buat kucingnya. Oke, untuk nama kucingnya siapa Bapak? Kucingnya Kuki. Nama kucingnya Kuki. Untuk namanya Bapak sendiri? Saya Alif. Oke, Bapak Alif. Alamatnya di mana di Bapak? Alamatnya Banyuwangi Kota. Banyuwangi Kota. Untuk kelurahannya? Tukang kayu. Oh, tukang kayu. Oke. Untuk nomor teleponnya berapa nih Bapak? Nah, untuk nomor teleponnya 085 333 5745. Oke. Untuk Kuki sekarang usianya berapa nggih? Untuk Bapak? usianya ini sekitar baru 5 bulan ya. Oh, baru 5 bulan. Betina ya. Untuk warnanya balon. Oke, berarti kan kata Bapak keluarnya batuk, benar Iya. ya? Sudah berapa lama Bapak? Sekitar semingguan ini. Sekitar semingguan. Iya. Apakah itu batuknya yang terus menerus atau kayak kadang-kadang? Kadang-kadang gitu, tapi juga kadang sering kadang jarang gitu. Oh gitu ya. Iya. Terus untuk ketika batuk itu apakah dia juga kayak mengeluarkan lendir, kayak sesak napas atau ada kayak bulu-bulu atau gimana Bapak? Ini untuk blender tidak ada, tapi keluar dulu gitu. Keluar dulu. Iya. Oke, siap, keluar dulu. Untuk riwayat obat cacingnya terakhir kapan ya Bapak? Cacingnya sebulan lalu. Sebulan yang lalu. Padahal untuk dari riwayat obat cacing masih normal. Oh, sebelumnya untuk Mbak Dok ini apakah sudah vaksin nggih? Untuk vaksin belum, kalau vaksin. Oh, belum ya, baik belum. Ya, untuk pemeriksaan lebih lanjutnya mungkin akan kami lakukan pemeriksaan fisik untuk mendapatkan diagnosis yang tepat dari Kuki ini kenapa sebenarnya. Ya, mungkin ya untuk vaksinasinya bisa dijadwalkan dari kami setelah gejala Kuki ini sudah sembuh, gitu ya Bapak. Ya, saya permisi buat Bapak Kuki dan pemeriksaan fisik. Ya, terima kasih Bapak.